សហភាព សូវៀត ពី ឆ្នាំ 1919 ដល់ ឆ្នាំ 1939 ដែល មេរៀន នេះ បង្រៀន ដោយ ខ្ញុំ បាទ ឈុំ សុក គ្រូ បង្រៀន មុខ វិជ្ជា ប្រវត្តិ វិទ្យា ក្នុង កម្ម វិធី សាលា រៀន ចំនួន ថ្មី នៃ វិទ្យាល័យ ព្រែក លាប បាទ Nhưng mà mơ miết tất cả này mẹ riêng rồi bỏ hiện thay ní Bà dân sắc xa từ lỡ bị chùm nói Thông thống Chùm nói tí muối cư cao bằng cao đọc bọc xa màu hạp hiệp Nâng chùm nói tí bí ốc bật sạc đài lạc bật tê hồ xì Chù bật tê Chẳng dơ nâng bán sắc xa thằng ọc nè Ta Bì môn nâng ប្រទេសរុស្ស៊ីប្រកាន់នៅរបបសមរភាពតើប្រទេសមួយនេះប្រកាន់នៅរបបនយោបាយអ្វីហើយរបបសមរភាពនឹងកើតឡើងនៅកំឡុងពេលណាអ្នកណាជាអ្នកបង្កើតចំពោះមេរៀននេះគឺបងប្អូនក៏អាចសិក្សាបន្ថែមបាននៅក្នុងសៀវភៅសិក្សាគោលប្រវត្តិវិទ្យាថ្នាក់ទី 11របស់យើង នៅក្នុងទំព័រទី 65បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចអានបន្ថែមបានបាទចំពោះខ្លឹមសារនៃមេរៀនដែលរៀនជាមួយលោកគ្រូតាមរយៈវីដេអូនេះបាទចំពោះវត្ថុបំណងនៃមេរៀនរបស់យើងថ្ងៃនេះក្រោយពីបងប្អូនសិក្សាចប់ទាំងពីចំណុចគឺបងប្អូន មានសមត្ថភាពបញ្យលពីកំណែតម្រង់នយោបាយនៅក្នុងប្រទេសរុស្សីរៀបរាប់ពីឧបសគ្គក្រោយការផ្លាស់ប្តូរនយោបាយដឹកនាំតើមានឧបសគ្គអ្វីខ្លះបាទចំពោះនយោបាយដឹកនាំរបស់សហភាពសូវៀតនៅពេលដែលប្រទេសមួយនេះប្រកាន់នៅរបបសង្គមនិយមប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅកាន់ខ្លឹមសារនៃមេរៀនថ្ងៃនេះ លោកគ្រូរំលឹកទៅលើមេរៀនដែលយើងបានរៀនកាលពីសប្តាហ៍មុនឥឡូវបងប្អូនក៏លេចមកមើលសំណួរទាំងអស់គ្នាបាទតើក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី 2បានលោកលើកទី 1បានបញ្ចប់ប្រទេសមួយណាប្រកាន់របបផ្ដាច់ការហើយយើងមកមើលចម្លើយទាំងអស់គ្នាមានកចក្រអង់គ្លេសខរុស្ស៊ីកបារាំងខសហរដ្ឋអាមេរិក អញ្ចឹងបងប្អូនមកមើលចម្លើយរបស់យើងមាន 4 ហើយក្នុងនោះគឺមានចម្លើយមួយដែលត្រឹមត្រូវបាទឥឡូវយើងមើលចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវទាំងអស់គ្នាបាទគឺខ អញ្ចឹងក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី 1 បានបញ្ចប់ប្រទេសរុស្ស៊ីបានប្រកាសនៅរបបផ្ដាច់ផ្ដាច់ការឬក៏របបសង្គមនិយមនឹង សំណួរទី 2 តើប្រទេសក្នុងទ្វីបអាស៊ីមួយណាដែលមានលុយចងកោឲ្យប្រទេសនៅអឺរ៉ុបក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី 1 បាទឥឡូវបងប្អូនទៅមើលចម្លើយទាំងអស់គ្នាកប្រទេសចិនខប្រទេសកូរ៉េកប្រទេសជប៉ុនខប្រទេសម៉ុងហ្គោលបាទឥឡូវយើងទៅមើលចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវបាទកគឺប្រទេសជប៉ុន បាទបាទយើងចូលមកកាន់ខ្លឹមសារនៃមេរៀនថ្ងៃនេះបាទយើងនឹងសិក្សានៅក្នុងជំពូកទី 1ហ្នឹងប្រវត្តិសាស្ត្រពិភពលោកមេរៀនទី 10សហភាពសូវៀតមក1919ដល់1939អញ្ចឹងយើងសិក្សាបាទព្រឹត្តិការណ៍ដែលកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសរុស្ស៊ីបាទត្រឹមតែចន្លោះ ពីឆ្នាំ1919ដល់1939បាទព្រោះជាចំណុច
បាទសំខាន់សំខាន់យើងនឹងសិក្សាតែទៅលើចំណុចសំខាន់សំខាន់តកតងជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍ពីចន្លោះឆ្នាំនឹងឯងនៅក្នុងសហភាពសូវៀតតើយើងនឹងឃើញបាទមានអ្វីខ្លះផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងសង្គមនៃប្រទេសមួយនេះបាទមួយការបង្កើតរបបសមូហភាពបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលតើរបបហ្នឹងកើតឡើងដោយរបៀបណា ហើយអ្វីបានជាយើងត្រូវសិក្សាពីរបបសមូហភាពនៅក្នុងបាទប្រទេសរុស្ស៊ីតើប្រទេសមួយហ្នឹងប្រកាន់នៅរបបអ្វីបាទនេះបាទនៅដើមសតវត្សទី20រុស្ស៊ីគឺជាមហាអំណាចលំដាប់ទី5នៅលើពិភពលោកមានថាគឺជាមហាអំណាចមួយបាទនៅលើពិភពលោកនៅដើមសតវត្សទី20ហ្នឹងហើយជាប់ចំណាត់ថ្នាក់ ទី 5 បាទនៅខែកុម្ភៈឆ្នាំ1917នៅក្នុងប្រទេសរុស្ស៊ីគឺមានបដិវត្តន៍មួយដែលដឹកនាំដោយលោកគេរិនស្គីហើយបដិវត្តន៍នោះមានឈ្មោះថាបដិវត្តន៍កហបតីផ្ដួលរំលំរបបប្រជានិយមបាទអញ្ចឹងចាប់ពីមុនឆ្នាំ1917នៅក្នុងប្រទេសរុស្ស៊ី គឺប្រកាន់នៅរបបនយោបាយរាជានិយមបាទប៉ុន្តែនៅខែកុម្ភៈឆ្នាំ1917គឺមានបដិវត្តន៍មួយដែលដឹកនាំដោយលោកគេរិនស្គីនេះបាទគឺគាត់បានផ្ដួលរំលំរបបរាជានិយមបាទនេះគឺជាតតភាពដែលបង្ហាញអំពីការផ្ដួលរំលំរបបរាជានិយមនៅក្នុងបាទ ប្រទេសរុស្ស៊ីនាឆ្នាំ1917នោះបាទនៅក្នុងបដិវត្តន៍ខែកុម្ភៈឆ្នាំ1917នោះឃើញថាលោកវ្លាឌីមៀរអាឡិចលេនីនគឺគាត់បាននិរទេសបាទទៅរស់នៅបរទេសបាទហើយគាត់ក៏បានវិលត្រឡប់មកសហភាពសូវៀតវិញនៅក្នុងខែមេសាឆ្នាំ1917ហើយគាត់ក៏បានដឹកនាំគណៈបក បុលសេវិចហើយគណៈបកបុលសេវិចនេះក៏បានដណ្ដើមអំណាចបាទពីពួកប្រជាធិបតេយ្យនៅខែតុលាឆ្នាំ1917ពួកប្រជាធិបតេយ្យនេះគឺពួកក្រុមលោកគេរិនស្គីនឹងឯងគឺពួកកហបតីប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងដែលគាត់បានធ្វើបដិវត្តន៍មុនផ្ដួលរំលំរបបបាទរាជានិយមបន្ទាប់មកត្រូវបានលោកវ្លាឌីមៀរអាឡិចលេនីននេះគាត់ បាទចូលមកបង្កើតបដិវត្តន៍ខែតុលាឆ្នាំ1917បាទរបបសមូហភាពបាទរបបសង្គមនិយមនៅក្នុងប្រទេសរុស្ស៊ីបាទនេះគឺជារូបលោកវ្លាឌីមៀរអាឡិចលេនីនបាទដែលគាត់បានដឹកនាំបក្សបុលសេវិចដើម្បីដណ្ដើមអំណាចពីពួកប្រជាធិបតេយ្យ ថាបតីនៅក្នុងប្រទេសរុស្ស៊ីនាឆ្នាំ1917ហ្នឹង2ឧបសគ្គដែលប្រទេសរុស្ស៊ីជួបប្រទះពីចុចមួយការប្រឆាំងនឹងបដិវត្តន៍ពីខាងក្នុងបាទអញ្ចឹងយើងនឹងឃើញអំពីបាទអ្នកដែលប្រឆាំងជាមួយនឹងលោកវ្លាឌីមៀរអាឡិចលេនីនឬក៏ប្រឆាំងជាមួយនឹងរបបសង្គមនិយមមានន័យថាអ្នកដែលមិនពេញចិត្តជាមួយនឹងរបបកុម្មុយនីស្តបាទ ដែលដឹកនាំដោយលោកវ្លាឌីមៀរអាឡិចលេនីនអញ្ចឹងនៅក្នុងការប្រឆាំងពីខាងក្នុងនេះគឺមានរយៈពេល3ឆ្នាំចាប់ពីឆ្នាំ1917រហូតដល់ឆ្នាំ1921ដោយដែលបងប្អូនបានឃើញហើយថាបដិវត្តន៍មានការផ្លាស់ប្ដូរបាទពីរបបរាជានិយមទៅប្រជាធិបតេយ្យកហបតីហើយរបប ប្រជាធិបតេយ្យកហបតីនេះគឺត្រូវបានផ្ដួលរំលំបន្តទៀតនៅខែតុលាឆ្នាំ1917ដោយពួកបុលសេវិចដោយលោកអ្វ្លាឌីមៀរអាឡិចលេនីនដឹកនាំពួកគណៈបក្សបុលសេវិចហ្នឹងហើយប្រកាសបាទដឹកនាំប្រទេសរុស្ស៊ីតាមបែបសង្គមនិយមនៅពេលដែលដឹកនាំប្រទេសតាមបែបសង្គមនិយមនេះជាហេតុធ្វើឲ្យមានប្រជាពលរដ្ឋបាទមិនពេញចិត្តជាមួយនឹងរបបដឹកនាំនេះក៏បាទ បង្កើតទៅជាការប្រឆាំងហើយមានសង្គ្រាមផ្ទៃក្នុងពីពេញប្រទេសចន្លោះពីឆ្នាំ1918ដល់ឆ្នាំ1921ហ្នឹង
bây khi tha crom la bạch chang chủ mua những crom của bao lâu là để miền lấy lên nên nắng cứ miền chủ mua tha rót tha crom tung sò hay crom này cứ từ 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 tuôn chủ mua tiền xong rẻ tiền thạo vị ca nắng pi bỏ tê bà miền bà răng miền ong lê miền âm rất đam hay bộ crom nắng cứ bạch chang chủ mua nắng bạn đi vào bao bà lâu là để miền lấy lên nên bạn này cứ chia crom bao bà mở tung so đại bị chăng chỉ mới nó rót tháp bà hay dân khánh tha ca bị chăng bị khẳng nóng đi cứ tây ban rót tháp bị ba ba lô Vladimir lại lên nín bà quạt ban chặt thiên là ca dạng tăng răng nhiệt ti một phớt đầm bay cùng chặt nghe bị dốt bị chăng co tôn chỉ mới nó cấm cấm đại bị chăng hỏi chỉ trong cõi cấm đi cả tây ban bà rủi lấy sạp sâu nước nông chân nằm một bọn thường buôn rối một thầy mùi chẳng có ở miền nẹ bị chăng chiều mùi nâng bà rủ bóp xung công này giống nơi khăn ông bà tế rủ xì chỉ tư tư bà cả đất nông bà tế miền tạm bài bì chi này giống tạm bài xung công này giống tạm bài bì chi thập bà tài chẳng tất cả là nẹ xung công này giống lãng đất nông bà tế cứ nẹ bì chi thập bà tài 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 bà chăng vì chỉ riêng đại ca lang được nong độ bọt đắc nom tam văn đa bồ tề nỉ môi chẳng chạm tăng bị chăn mà pon phẩm bồ nói mà phai môi nương máu cứ độ bọt đắc nom được nong bồ tề thủ sĩ nương cứ bậc cao độ bọt sùng công nỉ yếm chỉ riêng là hốt màu bà pi an tra công pi bọt tề dân mà mơ cái lệch bà cái lệch mà mơ pi an tra công pi bọt tề nên là nẹt đại bị chăng chỉ môi nương thủ sĩ vì khẳng cáo nhưng khi tham miên bà tê lục sở rấy chỉ chết bà mình sẽ bái chất chứ môi nâng bà tê thủ sĩ đa thập nà rô bọp cùng lấy láng bà chia vì xe cư xâm phó nằm mất rô bọp luôn nâng nông sở máy sẵn kriêm lục lực tìm môi bà miên bà răng ong lế nâng đa chia bà tê bà nà rô bọp sở rấy vì dũng cư miên ca on chân đất đôi chia mình sẽ bái chất nơi phê đà khơi bà rủ sĩ đặc nguồm bà tê tham bài cùng mình này. Bà hay dân khánh tham bò tê thẳng này cứ bán tất đo chùm nối mà áo cọng tung so để khi mà như vậy thì là chùm nối một nâng bà đâm bây bị chăng chùm môi nâng rật tha bị bà miên ha đâm bây đô rùm lốm rô bóp xung cung này dùng phần tay mình từ tôi bán chục thầy đi dân khánh tham này chà mà bòn bộ nói mà phây môi tươi bà rật tha bị bà rô bó lô bà la đầm miên lấy lý nên nâng bà cũng chặt áo rô lấy sạp xôn bà ca và trang vi khẳng cáo dân khơi tha miền ca và vi lục châu pi sầm nạ bờ tây Czechoslovakia hay Czechoslovakia đứng cứ ban vi dọc đồng bằng Volga ở Rusi đứng vô một cục gòn bà hay chụp bức ảnh lễ với cứ ban vi đình nam dọc bị gòn Atangel và bà Rusi đứng đôi kia đôi xa tại cầu pi Rusi bị căn ở bà xung cung này dùng chỉ hai thứ ai bình đa và tế ở thần năng mình sẽ bài chất bản lý cư chìa ta tự thiết là bằng hai vì bà nơi bê đầy chất cơ sơ lô bà châu vi lục dục là món vô ca bỏ xí hai lý cư chìa con tô bỏ ăn lễ để canh cặp được tình trạng khăn ghel bà bà chạm mấy tiết dùm bùa ca ăn ra cung bí bò đất tế sẽ đôi chì ca bà chăng cho môi năng bọc này dô bài bị khẳng nông và bị nạ đẹp chiếc thật tái nâng cư vật tế rủ sĩ bàn cao là nơi sử kìm kia hạt hạt sử kìm sư vấn sử kìm nâng nông sọc nâng ảy hạ chụp bùa bà răng mình đại chiếc sử phó nằm mất chá rồi bọc luôn nâng nông sử máy sử kìm lộ lực tìm mùi lúc cứ bàn viê dục tì krong ế đế ô đế xá để lại chụp bón bàn viê dục đồng bón Vladivostok nè bà tiếng thứ hai cứ cao trình bị ở với đại tây tạng sầm phong là mất bọc luôn mà mình bên chất bà chỉ môi năng ca đắc nom là vô bài rồi bỏ tê rồi si ca đắc nom vô bài rồi bỏ lô và là bị ở lệch lên lên nắng bà tam rồi biết rồi bỏ cùng mình đi bà
Chúng này, ai bao lôi mình cứ ban châu về dọc thị trông kiêu. Mà thị trông kiêu này thế rồi xí bạn ấy cứ chia tạch ập hiếp nó về đài là bao lôi châu khăn gặp thị trông kiêu. Nhưng khi anh ta tụ bây chì miên ca ôn trả cung vì xâm lạ bà nẹ nơi khăn nông đây cao về dọc đầm văn môi chùm nôn bà vì xâm lạ bò được tế đấy. Cứ mình tụi tôi bàn chụp chơi thế hay những khánh tha sạch trâu tiếng đi. Bà cứ chia dìm dì dì. Cứ đôi chia bằng plek bằng plai bọp xung cung này dũng được nông. Bà tê thủ xí phần tay mình tụi tôi bàn chụp chơi hay có trâu bàn con to bà hòm đủ xì. Bà vì cứ chặt sạch trâu dàng đi. Bà ai rồi lấy sạp sô nâng tụi tôi bàn bà tập hòa dàng lọ. Từ chắc bạn chẳng mê riêng rồi bỏ dưỡng cư miền tập văn nắng xâm rạp ngay nắng. Bà lấy cho một căn xâm lúa bụng đứng bất thị. Bà dưỡng bàn riêng bà. Rồi mà hai từ lời chùm nói ti mùi bà. Từ lời chùm nói ti pi, pi chất mùi nâng pi chất pi. Ở lời ôn cho một mơ xâm lúa đặc ọc nế bà hai nâng chlai. Từ lời xâm lúa bụng đứng bất thị. Bà dưỡng bà ta không chỉ nào mà quan thầm buôn rồi đọc rộng phí bà tê rủ xí ca lai nên bạc để vọt tầng mán đò bà chùm lai co mười đong kho bì đong co bầy đong kho buôn đong bà chẳng tam rồi dạ mê riêng đại dương ban riêng ẩm bánh mới nhí nhưng khuyên tha nơi nông bà tê rủ xí cư miên bạc để vọt chùm nuốn bí đò bà cứ bạc đi vọt nơi khai cùng phép chẳng nằm bà bạc đi vọt nó cứ chỉ bạc đi vọt đua lầm lông rồi bó phí chi này dũng hai bạc các nơi rồi bó phí chia tháp tài đã đặt nôm để bụng hợp ở đây bà tốt màu nơi khai tổ la chẳng nằm bọn phẩm bố rơi đọc rồi bí đợt đài lắng có ca lai nơi bạc đi vọt chỉ thông mây mà đón tiệt đã đặt nôm đầy lốt và la đầm mìa lệch lên nín. Hãy bắt đầu vọt nó cứ bắt đầu vọt đua lòng lông rồi bọc chia thẳng tay hai bằng cao rồi bọc và xung cúng thì giống nơi nông bắt đầu rút rồi xì ta cài bắt đầu vọt cho nàm một bọn thường buôn rồi đọc thường phi bắt đầu rút xí bắt căn nơi rồi bọc nơi dô bài ở vầy bản chân dương nâng tử mờ tầng ọc nia cái đôi chia bọn bán sắc xa rồi mà hai thạc rồi phi bà miền bà để vọt cát lang chùm nguồn phí đong tuôn khía nó không chân nằm một bọn thường bùa rơi cứ thơ aoi bà tế mới nì bà bàn lạc đô rồi bóp người yêu bài phliêm bà khánh thác có rồi bóp đi chia này giống kho rồi chia thắp ở tay có không mà nì bà chân dương một mơ chùm lại đã trăm trâu từng ọc nìa bà cứ có chân cao ai bị bạc để vọt khai tổ la cho nằm một bọn rồi đọc được phí màu bật tê rồi xí bán pháp đô rồi bóp này vô bài một căn rồi bóp công mình đi rư có xong công này vô chạp tăng bị phê nâng mọc rồi hốt bước đó tục xong kriêm rồi chạy và nó phê đa xong kriêm rồi chạy nâng cao là ứng cao ai và xung kriêm lúc lực tí phí xung kriêm được chạy ní gửi chì ca và cuốt được chênh nê bà rù viên bà rù bọp nửa dô bài đất nôm tam bài cùng hình ní nâng rù bọp nửa dô bài đất nôm tam bài là thị rù chia tháp tay rù viên mà hàm mái phí bà để miền rù xì hay nâng xã rộn em rích nâng ai bà dân khơi nha chấp tăng bì phê nâng máu cư rù xì bàn khai tư chia bà tên cùng hình ní đôi chim miền bản tàu tây môi chim luôn ở rộp nắng có bậc căn ở rộp bọt sụp cung để dùng nắng đôi khi này bà ở quân chân hàn ở những khinh tha ở dương có bàn mình chấp hay ni cư chia cách cặp tia đây là cru bàn đạn chun ôn ôn và sầm rạp phơ nực nong sắp đà ní bàn trắng ôn ôn trời sài chiều rộp ta bật tay thủ sĩ bật can độ bọc cùng lấy chặt tăng bị phê ná này đập non được thị cùng lấy đồng bông đòi nhận nè
bạn chân dân từ họ bê lửa lia ca bạc chai đà rủ xí bạn bạc căn ở rủ bọc cùng mình đi hay ca bạc ca đặc nôm ở rủ bọc cùng mình đi đồng bộ nâng đặc nôm đòi đòi nè nè bạn xôm mọc cân chỉ chân trai lục rưu xôm chung bó ai bón bó ôn miền sọc bộ phía bó nâng khách khom phân trai sạc xa riêng sốt tiếng ọc nìa nó mây khai chìa con lõ sơ lõ nâng bó rõ lõ rõ bó xung cung chìa bạc xôm ọc cân.